Mak Ipin Official. Ciek, duo, tigo, buka pintu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak, panonton, ipa, bisan, jo induak bako, di ma sajo pado kasempatan kini ko, baiak nan sadang tagak maupun nan sadang duduak manggaleh bawang putiah, basarato jo sadang minum aia manggalagak. Kok ado nan sadang makan rambai, kok ado nan sadang makan rambutan, kok ado nan sadang mamakan buah palo. Yang paralu kuliknyo dikunyah, isinyo dibuang. Kalau awak minum teh talua, putiahnyo dimakan, nan kuniangnyo dibuang masuak kotak sampah. Ibu bapak, sanak saudara, ipa, bisan, jo induak bako di ma sajo barado, baiak nan di Swiss, di Amerika, di Australia, maupun nan barado di parak laweh. Ha, bersama Kapa Tabang Production pada kesempatan kini ko, kito akan mancubo untuk mangecek-ngecek atau manyampaikan sesuatu. Biasonyo kalau mangecek-ngecek itu butuh suaro. Ha, dan biasonyo kalau awak basuaro, butuh pulo ngecek-ngecek. Ha, tamasuak kuciang nan sadang babunyi tu. Ha, itu adolah suaro kuciang. Jadi kalau urang mangecek, suaro urang. Kalau kuciang mangecek, suaro kuciang. Wow, wow. Ha, itu suaro kuciang. Hadirin yang berbahagia, dunsanak di ma sajo barado, baiak nan sadang duduak, baiak nan sadang tagak. Kini ambo akan mancubo untuk mambuka potensi yang diberikan oleh Yang Maha Kuaso kepada manusia, yaitu baa caro berkomunikasi badan ciek suaro tigo. Ya. Badan ciek suaro tigo. Di dalam sebuah adegan cerito, di dalam sebuah parodi, atau di dalam sebuah dialog gitu kan. Bisa jadi itu mungkin urang tuo, bisa jadi itu anak mudo, bisa jadi itu kawan samo gadang. Tetapi untuk membedakan tigo suaro barang ciek, itu akan kito cubo untuk mengolahnya. Di atas dunia, siapa saja manusia diberikan potensi-potensi oleh Sang Pencipta kepada manusia. Bunyi musik saja contohnya, bisa dalam muncuang. Bunyi parang bisa dalam muncuang. Dan segala macamnya. Dalam sebuah dialog, kita akan mencuba, ya. Contohnya, urang gaek mangecek. "Ei. Ei, pai kama kau? Alah makan, ei. Apakah kamu sudah makan?" Itu kalau bahasa Indonesia. Itu kalau sudah bahasa Indonesia. Kita harus masuk straight kepada urang gaek itu. Jiwa kita harus masuk kepada urang tuo tu. "Ei, den sadang sakik. Kalian bali ubek lah." Maka sang anak akan segera menjawab, ya. "Iyo. Iyo, Bak. Beko den bali ubek ko, Bak. Tanang sajolah, Bak." Itu seorang anak menjawabnya ketika urang gaek mangecek tadi. "Eh, sadang di ma, eh?" "Nyak den sadang dalam parak, Mak. Bak, Bak, nyak den sadang parak, Bak." Duo. Kemudian datang pihak ketigo. "Eh, tu apak ang sakik tu, ndak ang ubek? Pailah ubek, capek lah." Tigo. "Hei, waang pai kama?" "Eh, den pai ka palak tu, Bak." "Manga ang pai ka palak?" Tigo suaro. Itu perlu mesrais, perlu intermapo, dan perlu enstrekestanza. Ya. Itu istilah yang ambo sendiri ndak mangarati. Apalagi dunsanak di rumah. Ambo sendiri pun ndak mangarati. Apo itu stress? Apo itu independence? Apo itu implose? Apo itu jebreaks? Apo itu inkustukububa? Apo itu inkrapi? Dan itu senslipleprat. Yang penting dalam muluik manusia ko bisa dirubah untuk menjadikan karakter seseorang. Main film untuk itu juo. Apa yang kau bicarakan? Eh, tidak, saya tidak membicarakan apa-apa. Hei, Aku lihat kau duduk saja bermenung di tepi pinggiran itu. Masih dalam mulut yang sama. Dan siapapun itu diberikan potensi, tetapi kadang-kadang manusia tidak bisa untuk, tidak mau mengolahnya, kan seperti itu. Baik, inilah yang kita bahas bersama Kapal Tabang Production pada kesempatan kali kini ko. Dan bahasan itu telah berlalu. Nah, telah berlalu. Kalau kita cuboan tadi tu. Nah, baa manjadi suaro urang tuo, baa manjadi suaro urang lain, baa manjadi suaro pihak katigo, kaampek dan pihak kalimo. Butuh suara, butuh sebuah keseriusan, butuh nafas. Sebab ketika kita ngomong, kita berbicara, angok ndak ado, alo bantuak. Nah, kito mangecek ko, tapi angok ndak ado. Ndak bisa. Ado angok, suaro ndak ado, ndak juo bisa. Jadi, dua sejoli yang berkesinambungan. The father is he should read love frame in next center. But one and heart is so free to get back. Perform, thank you, free, Fokus kepada sebuah komunikasi, ya. Fokus kepada sebuah komunikasi. Ketika kita memerankan orang tua, kita harus masuk kepada orang tua itu sendiri. Ketika kita memerankan lawan daripada orang tua itu sendiri, kita harus masuk kepada siapa yang datang. Apa yang kubicarakan itu? Tidak. Aku tidak bicarakan apa-apa. Two. The comfort dari Kristen Herwilo. Apa yang kubicarakan? Ah, tidak, Tuan. Kalau begitu, aku pergi dulu, Tuan. Hiya, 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 hiya. Mainkan semuanya, ya. Bisa dimainkan semuanya. Apa yang bisa kita main? The comfort dari Kristen. Move water distance. Mempergunakan apa yang ada pada diri kita. Selamat mencobakan, selamat menikmati. Karena kalau panjang bana ambo mangecek beko, semakin jajok mancaliak ambo. Ambo Mak Ipin Official. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.